Dzień dobry, szczęść Boże. Dzisiaj mam fraj na robocie i pojechałem sobie kaj do Nürnberga Volksfest. Nieźle, prawda? To Norymberga jest bardzo znana z tego, że tutaj były w 1934 roku Norymberger Gesetze, czyli ustawy norymberskie o rasach, rasy aryjskiej i niearyjskiej. No i tam dzisiaj byłem, w tym miejscu, to się nazywa Reichsparteikongres. To była taka budowla, nigdy nie została skończona, między 33 a 39 budowali ją, później robili też Gefangene, Żydy. I tu był obóz zaraz przy tym, najprawdopodobniej na tym placu. No to są teraz jakieś górki takie, był kamieniołom i właśnie to budowali. To jest piękny taki właśnie stawy są. To się nazywa Ducenteich, czyli staw. Tak my go damy staw na zielonym. Nie, to się powinno powiedzieć Teich. No i teraz z tego budynku tutaj zrobili muzeum, to się nazywa Dokumentationscentrum albo Dokucentrum. No i byłem tam w środku, powiem tak, że bardzo, bardzo fajnie. To znaczy tak, można dużo się było dowiedzieć o Adolfie, o tym okresie właśnie NSDAP. To wszystko tam, no w każdym razie dobre to było i można było też dowiedzieć się, ile tam tych więźniów było i tam takie różne sprawy, ale oryginalne są dokumenty, właśnie nawet jakieś propagandowe Flugblätter. No, a to jest tak zwana Große Straße i to chyba było jako lotnisko tak używane, tak mi się wydaje. To już jest ładny pasek betonu. Czyli tu podejrzewam, że pewien jegomość z krótko przyciętym wąsikiem to lądował. I z drugiej strony jest tam na tym Zeppelheimie, zobaczymy, czy się uda to w jednym kawałku zrobić. Tu jest jeden taki stop. Są dwa takie pomniejsze. Nie takie, ten jest srogi, a te są kleine. No i tam no pokazywali jak to tam właśnie te dni były. No to bo co roku był taki Reichspartei, tak się nazywało. No i powiem tak, że tyle informacji o narodowym, prawda, czy tym socjalizmie, czy jak to tam powiedzieć, to jeszcze nigdy nie miałem. No, oczywiście to pokazują w ten sposób dla straszenia. Dużo Francuzów było, raczej dzieci były, czy grupy uczniów, tak około 15, bo to ani duzi, ani mali byli. Myślę, że raczej końcówka podstawówki, a nie jakieś tam liceum. No i tu mamy taki drugi stop, czyli Teich. No i myślę to na początek. Tam jeszcze ten Zeppelin, trybuna. To jest to, co czasami w filmach dokumentalnych się widzi. Tu widać, że tu pływają. Jak właśnie tam te płoną, te takie tam wazy takie płoną, co tam jest taka trybuna i tam jak tam maszerują, prawda, no, żołnierze, czy tam jacyś bojownicy, czy kto to tam był, jakieś soldaty z taką naszywką 2 razy coś tam, prawda. Miejmy nadzieję, że ten film nie będzie zablokowany przez YouTube'a. W sumie on opowiada o tym, co dzisiaj widziałeś, a nie o tym, co by się chciało robić, nie? No też tego nie wiemy, co tam sobie myślą. Dobra, no tutaj jeszcze tak z ciekawości obejrzę, a później spróbuję jeszcze ten Zeppelin trybunę właśnie
też do tego filmiku dołączyć. A zobaczmy, co tu jest. Große Straße 33-45. No to tak, jak tu za pewnego pana. Tu zrobili parking z tego, a wcześniej tak to wyglądało. Ehemaliges Reichsparteik-Gelände. Po angielsku jest napisane. No. Alter Tiergarten, to jakieś zoo, można by to tak przetłumaczyć. Też koło 30 roku. No to jest mniej więcej tutaj, teraz między tymi tajsiami. A taki był koncept tego. Na górze lagier, 12 to mamy co to? To jest Mersfelden, to był obóz. 11 to jest stadion, a to jest ten stadion też. Tam kaj byłych to było to 8, to jest to... nie, czekaj, 2 chyba. Kongresbau, a nie, to było, miało być to. Kongresbau to było to. Później właśnie takie wieże, stadion. No i tutaj właśnie jest cały koncept z 39 roku. No nieźle, prawda? No, dobra. To robimy pauzę. No i teraz jest w tym miejscu, kaj ta trójka jest, czyli ten kongres, i sobie zrobię właśnie taką rajzę tu i ten Zeppelinfeld to się nazywa, koło stadionu obecnego. A tu jest Messe, a tu jakiś Silberbuck, czyli jakoś górka srebrna, i trzeba by lecieć na Bahnhof. Tak to zrobimy. No fajnie. I stawik. No teraz już na rogu tego. O, teraz z daleka widać ten kongres centrum. No, srogo budowla, srogo, nie ma co powiedzieć. I tak no chcę powiedzieć, że to trochę mi ta dzisiejsza rajza przypomina, tak jakby pojechać do nas do miejsca pamięci Gedenkstätte Auschwitz. Tam też były jakieś informacje, porobię sporo zdjęć, jak tam na przykład właśnie jakiś tam Niemiec były oryginalne dokumenty polskiego żołnierza, który został wzięty do niewoli, akurat wydawał chleb ten. No i też tam taki oflag, właśnie jest słowo oflag. Myślałem, nie wiedziałem do końca, co jest oflag, ale teraz już wiem, co to jest oflag. Oflag to jest Offizierlager. No i tam on był inspektowany na przykład przez Czerwony Krzyż Międzynarodowy, a obok byli sowieckie jeńce, Gefangene. No to jednak to, co pokazywano Międzynarodowemu Czerwonowi Krzyżowi, to zawsze było ściema, nie wiadomo, propaganda jak wszędzie. No a realia były trochę zawsze gorsze, nie? O, jako tutaj Aleja Dymów jest. Tutaj my byli prawie na Dąbrowie, albo nie, na Truszczycy, Truszyc wodę Groß Dąbrał. No. No fajnie to wygląda tutaj. To, co słychać z tyłu, to jest jakiś taki, tam jest normalny stadion FC Norymberga. Nie wiem, czy to w pierwszej lidze gra, czy w drugiej, ale no widać, że to jest, próbuje się ten teren jakby wykorzystywać do celów rekreacyjnych. Spokojnie, jakieś właśnie wycieczki szkolne przechodziły. Tam widać trochę więcej ludzi. No pięknie jest, pięknie. Jednak łażą tu dzieci. A dzieci to nie, no to już takie dziewczęta. I teraz idziemy na ten Zeppelinfeld. No i naprawdę tam jest jakiś koncert, albo próba przynajmniej. Bo tu widać stadion i coś tam gro. Coś tam gro. No jest to srogie, co? I to jest tylko jeden wand. Jedna wieża tego. I ten stadion jest jakby w środku, czy ta trybuna. No i tutaj odbywały się te właśnie znane pochody, przemarsze. No to co znamy z kroniki filmowej. Między rokiem 1933-39
Proszę jeszcze raz. Ja tak jak Jacek Piekielnik, jak tylko sucho, to staram się niedokładnie gadać, bardziej omijać wszystko. Bardziej się rozchodzi o to, żeby ten film jednak się ukazał na YouTubie. O, tam widać stadion jest. To jest stadion FC Nürnberg. No, nieźle, prawda? Leute, Leute, was steht hier? Beute. Nee, Beute na Straße. Ulica Bytomska, popatrzcie. W Nürnbergu. Kupa musiało być tu Ślązoków, no. To jest temat sam dla siebie. I teraz sobie proszę popatrzeć. Tu na tym, to jest ten tak zwany Nürnberger Schloss, Nürnberger Ring. Bo co to jest? To jest plac, gdzie odbywa się Formuła 1, albo odbywała się Formuła 1. No, widzicie to? Widzicie to? Formuła 1 tu była. W tamtą stronę. Nürnberger Ring. Na Beutner Straße. O, idą jacyś niemieckie kanaki tutaj. O, to... Alles gut? O, no to fajnie. No dobra. To stanę się pod tą właśnie Beutner Straße. Także, co tu chcę powiedzieć? Chcę tu powiedzieć tak, dzisiaj niespodziewany dzień taki. Dzień, który no taki miałem wolny dzień. No i się okazuje, że teraz będę byłem, powiedzmy, w miejscu, gdzie dużo jest historii o tym okresie 33-45. Co 12 lat takie coś było, czyli ten Reich mieliśmy. I tu chodzi właśnie o to, nie, że tam coś się zachwalo, no, że coś się człowiek dowiaduje z takich maskiej będą, czyli miarodajnych źródeł, nie? Bo jak oni to tam już piszą, to oni tam ostrożnie pokazywali te zdjęcia, wszystko. No i nieźle. To są jakieś, tu nawet są jakieś kokardy widać. Jeszcze tak chcę pokazać. I tu faktycznie coś tu jest napisane, że tam jeszcze Zeppelin jest, ale to już nie będę przeciągać. Powiem tak, piękny dzień, do Nürnbergi warto przyjechać. Teraz jeszcze idę na Altstadt, czyli na Starówka. I dzionek piękny, nie za ciepło. Popatrzcie chmury. No i wszystko gra. Z Panem Bogiem. Tschüss.